رسول الله يا حبيب الله، نحبك بالقلب والروح، يا نبينا المصطفى نرجو شفاعتك. Wahai Rasulullah, wahai kekasih Allah, kami mencintaimu dengan hati dan jiwa. Wahai Nabi yang terpilih, semoga kami mendapatkan syafaatmu. Sallallahu alaik ya ajmalal khalaik, ya habibur rahman kullul khalaik, tusalli alaik. Semoga Allah bersalawat atasmu, wahai yang tercantik di antara makhluk. Wahai kekasih Ar-Rahman, seluruh makhluk kul bersolawat kepadamu. أنت خليل الصدق وقائد البشرية، تعلمنا الصبر ونهجا نبيلا، نحبك من صميم قلوبنا مع كل نفس. يا حبيب الله نحن ممتنون لهذا القدر، Engkau teman kejujuran, pemimpin umat manusia, mengajarkan kami kesabaran dan jalan yang mulia. Kami mencintaimu dengan hati dalam setiap helaan nafas. Wahai kekasih Tuhan, kami bersyukur atas takdir ini. Bihudaka nam bifi tariqin nuri, narfa'ul aidi bidduai wasi syukri. Ya Nabi ya rahmati ya sarajal mustak, nuridu liqaka fil haudi ya asya. Dengan petunjukmu kami berjalan di jalan cahaya, kami angkat tangan dalam doa dan syukur. Wahai Nabi pembawa rahmat pelita bagi yang rindu, kami ingin bertemu denganmu di telaga cinta. Dengan petunjukmu kami berjalan di jalan cahaya.